ગુરુ વિષ્ણુ ગુરુદેવો મહેશ્વર ગુરુ સાક્ષાત પરબ્રહ્મ તસ્મૈ શ્રી ગુરવે નમઃ. ત્વમેવ માતા ચ પિતા ત્વમેવ બંધુશ્ચ સખા ત્વમેવ વિદ્યા દ્રવિણમ ત્વમેવ સર્વં મમ દેવ દેવ. જે ઉત્પત્તિ સ્થિતિ લય કરે વેદો સ્તુતિ ઉચ્ચરે જેના રોમ સુછિદ્રમાણુ સમા બ્રહ્માંડ કોટી ફરે. માયા કાળ રવિ શશી સુરગણો આજ્ઞાન લોપેક્ષણ એવા અક્ષરધામનાધિપતિ શ્રી સ્વામિનારાયણ. જેની અમૃતવાણી તો વહી રહી સાક્ષાત મહિમા રૂપે જેની બ્રાહ્મી સ્થિતિ અહોલી ન કરે સુભવ્ય અક્ષર પદે. શરણાગત નિજ અલ્પ જીવ સૌના શ્રેયાર્થ તત્પર રહે કાકા સ્નેહલ સિંધુ દિવ્ય હૈયું તો વંદન કરે. ધાર્યા સર્વોપરી શ્રીજી ઉરમહી દાસત્વાક્ષર બ્રહ્મ સમ. સાધુ સર્વદેશી ધૈર્ય વિચળ દ્રષ્ટિ મહી છે સંબંધ. સાધુ સંગે અહો મૈત્રી અનુપમ ભક્તો તણા સુરદમ. સાક્ષાત કાકા સ્વરૂપ દિવ્ય મૂર્તિ દિનકરભાઈને નમન. હૃદય કરું તમને નમન. સજાનંદ સ્વામી મહારાજની જય. બ્રહ્મ સ્વરૂપ કાકાજી મહારાજ, પપ્પાજી મહારાજ, સ્નેહલ સિંધુ દિવ્ય બંધુ શતાબ્દી પર્વ મહોત્સવની જય જય જય. वो भाई अलग होते हैं, भाई अलग होते हैं, भाई अलग होते हैं. वो बम्बई में भाई होते हैं, वो बहुत बड़े अलग भाई होते हैं. ये दिनकर भाई because you know everybody is accepted him as a Dinkar Bhai for a long time. So, but that's a good suggestion. We'll put it to the Pintu Bhai and all and see what they say. हाँ, वो डिस्कशन हम करेंगे. अभी वचनामृत पढ़ रहे हैं. સારંગપુર 11 પુરુષ પ્રયત્નનું. સંવત 1877ના શ્રવણવદી 30 અમાસને દિવસ સ્વામી શ્રી સહજાનંદજી મહારાજ ગામ શ્રી સારંગપુર મધ્યે જીવા ખાચરના દરબારમાં ઉત્તરાદે દ્વાર ઓરડાની ઓસરીએ ઢોલિયા પર વિરાજમાન હતા અને સર્વે શ્વેત વસ્ત્ર ધારણ કર્યા હતા અને પોતાના મુખારવિંદની આગળ મુનિ તથા દેશ દેશના હરિભક્તની સભા ભરાઈને બેઠી હતી. પછી મુક્તાનંદ સ્વામીએ પ્રશ્ન પૂછ્યો છે, પુરુષ પ્રયત્ન શાસ્ત્રમાં કહ્યું છે જે પુરુષ પ્રયત્ન કરીને કેટલું કામ થાય છે અને પરમેશ્વરની કૃપાએ કરીને કેટલું કામ થાય છે. પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, સદગુરુ અને સત્શાસ્ત્રને વચને કરીને દ્રઢ વૈરાગને પામ્યો હોય અને દ્રઢ શ્રદ્ધાવાન હોય અને અષ્ટ પ્રકારનું જે બ્રહ્મચર્ય તેને અતિ દ્રઢ પાળતો હોય અને અહિંસા ધર્મને વિશે પ્રીતિવાન હોય અને આત્મનિષ્ઠા પણ અતિ પરિપક્વ હોય તો તેને માથેથી જન્મ મરણની નિવૃત્તિ થઈ જાય છે. જેમ શાળને માથેથી ફોતરું ઉતર્યું અને શાળ પાછી ઉગે નહીં, તેમ કયા એવા ગુણે કરીને જે યુક્ત હોય તે અનાદિ અજ્ઞાનરૂપ જે માયા તેથી છૂટે છે અને જન્મ મરણ થકી રહિત થાય છે અને આત્મસત્તાને પામે છે. આટલું તો પુરુષ પ્રયત્ન કરીને થાય છે. અને પરમેશ્વરની કૃપા પણ જે એવે લક્ષણે યુક્ત હોય તે ઉપર જ થાય છે. અને જ્યારે પરમેશ્વરની કૃપા થાય
ત્યારે એ ભગવાનનો એકાંતિક ભક્ત થાય છે. અને શ્રુતિએ કહ્યું છે જે નિરંજન પરમમ સામ્યમુપૈતિ. એ શ્રુતિનો અર્થ એ છે જે અંજન જે માયા તે થકી જે રહિત થયો તે ભગવાનના તુલ્યપણાને પામે છે. તેમ કહેતા જેમ ભગવાન શુભ અશુભ કર્મે કરીને બંધાતા નથી, તેમ તે મુક્ત પણ શુભ અશુભ કર્મે કરીને બંધાય નહીં. અને જેમ લક્ષ્મીજી છે તે હેતે કરીને ક્યારેક તો ભગવાનના સ્વરૂપમાં લીન થઈ જાય છે અને ક્યારેક તો નોખા રહ્યા થકા ભગવાનની સેવામાં રહે છે, તેમ તે ભક્ત પણ અતિશય હેતે કરીને ભગવાનને વિશે ક્યારેક તો લીન થઈ જાય છે અને ક્યારેક તો મૂર્તિમાન થકો ભગવાનની સેવામાં રહે છે. અને જેમ ભગવાન સ્વતંત્ર છે તેમ એ ભગવાનનો ભક્ત પણ સ્વતંત્ર થાય છે. આવી રીતની જે સામર્થ્ય તે તો ભગવાનની કૃપા થકી આવે છે. આગળ વાંચીએ કે પછી એનું નિરૂપણ કરશું? પેલા વાંચી લઈએ. પછી નિત્યાનંદ સ્વામીએ પૂછ્યું છે, જેમાં એ સર્વે અંગ સંપૂર્ણ હોય તેની ઉપર તો ભગવાનની કૃપા થાય છે, અને જો એ અંગમાંથી કાંઈક ન્યૂનતા હોય તો તેની શી ગતિ થાય છે? પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, વૈરાગ્ય, બ્રહ્મચર્ય, શ્રદ્ધા, અહિંસા ધર્મ અને આત્મનિષ્ઠા એમાંથી કોઈ અંગમાં ન્યૂનતા હોય તો આત્યંતિક મોક્ષ જે ભગવાનનું અક્ષરધામ તેને તો ન પામે, પણ એ વિના જે બીજા ભગવાનના ધામ છે તેને પામે, અથવા વધુ સવાસનિક હોય તો દેવલોકને પામે. જે દેવલોકને ભગવાનના ધામ આગળ મોક્ષ ધર્મને વિશે નરક તુલ્ય કહ્યા છે. અને દેવતામાંથી મનુષ્ય થાય અને મનુષ્યમાંથી વળી દેવતા થાય અને અનેક જન્મ સંસિદ્ધ તતો યાતિ પરામ ગતિમ. એ શ્લોકનો અર્થ પણ એ જ છે, જે ભગવાનનો ભક્ત સવાસનિક હોય તે નરક 84માં તો ન જાય અને દેવતામાં ને મનુષ્યમાં અનંત જન્મ ધરે. પછી જ્યારે પૂર્વે કયા એવા વૈરાગ્યાદિક લક્ષણે યુક્ત થાય ત્યારે જ ભગવાનની કૃપાનું પાત્ર થાય અને પછી ભગવાનનો એકાંતિક ભક્ત થઈને ગુણાતીત એવું જે ભગવાનનું અક્ષરધામ તેને પામે છે. માટે એક જન્મે અથવા અનંત જન્મે પણ જે દિવસ પ્રથમ કયા એવા લક્ષણે યુક્ત થઈને અતિશય નિર્વાસનિક થશે ત્યારે જ ભગવાનની કૃપાનું પાત્ર થશે અને આત્યંતિક મોક્ષને પામશે, પણ તે વિના તો નહીં જ પામે. પછી નૃસિંહાનંદ સ્વામીએ પૂછ્યું છે, આ દેહે કરીને જ સર્વ કસર માત્ર મટી જાય એવો કોઈ ઉપાય છે? પછી શ્રીજી મહારાજ બોલ્યા છે, જો ખબરદાર થઈને મંડે તો આને આ દેહે જ સર્વે કસર મટી જાય, અથવા દેહ પર્યંત કસર ન મટી હોય ને અંત સમયે જ નિર્વાસનિક થાય અને ભગવાનને વિશે અતિશય પ્રીતિ થાય તો અંતકાળે પણ ભગવાનની કૃપા થાય અને ભગવાનને ધામ પામે. માટે એક દેહે અથવા અનંત દેહે અથવા અંત સમયે એક ઘડી મૃત્યુ આડી હોય ત્યારે પણ જો અતિશય ભગવાનને વિશે વૃત્તિ જોડાઈ જાય તો તે ભક્તને કોઈ જાતની કસર રહેતી નથી. ઇતિ વચનામૃતમ સારંગપુર 11. સારંગપુરનું 11મું થયું. સજાનંદ સ્વામી મહારાજની જય. સજાનંદ સ્વામી મહારાજની જય. Saraangpur 11, Personal Endeavor. On Shravanvali Amas, Samvat 1877, 7th September 1820, Swami Sri Sahajanandji Maharaj was sitting on a large decorated cot on the veranda outside the north-facing rooms of Jiva Kachur's Darbar in Saraangpur. He was dressed entirely in white clothes. At that time, an assembly of munis as well as devotees from various places had gathered before him. Thereupon Muktanand Swami asked a question. Personal endeavor is mentioned in the scriptures, but how much is actually achieved by personal endeavor and how much is achieved by God's grace? Sriji Maharaj explained, one who, by the words of the Sadguru in the scriptures, has attained firm vairagya, has firm shraddha, strictly observes the 8 aspects of brahmacharya, has affinity towards non-violence, and absolutely firmly realizes oneself to be the Atma, is relieved of the burden of births and deaths which hangs over one's head. Then, just like a grain of rice that has had its outer chaff removed does not grow, a mukta who has the virtues just mentioned is freed from the eternal ignorance in the form of Maya.
He is thereby freed from the cycle of births and deaths and attains the state of Atma realization. This much can be achieved by personal endeavor. In fact, God's grace is only bestowed upon one who has such characteristics. When one attains the grace of God, one becomes an ekantik bhakta. Even the Shrutis proclaim, Niranjanaha paramam samyam upaiti. The meaning of this Vedic verse is that a person who is free from the blemishes of Maya attains qualities similar to those of God. That is, just as God is never bound by any pure or impure karmas that he may perform, the mukta is also never bound by pure or impure karmas. Because of her affection, Lakshmiji sometimes becomes absorbed in God's form, whereas on other occasions, while remaining separate from God, she remains in God's service. In the same manner, out of intense love, the devotee also sometimes becomes absorbed in God, and at other times he remains separate and serves God. Moreover, just as God is independent, that devotee also becomes independent. Such powers can be attained only by the grace of God. Thereafter, Nityanand Swami asked, God's grace is bestowed upon one who has imbibed all of these characteristics perfectly. But what becomes of one who has some deficiency in cultivating these characteristics? Sriji Maharaj replied, if a person has a deficiency in any of the virtues of Vairagya, Brahmacharya, Shraddha, nonviolence, and Atma realization, then he does not attain ultimate liberation, i.e. God's Akshardham. Instead, he attains some other abode of God. If he has even more worldly desires remaining, he attains the realms of the Devas, which in the Moksha Dharma are described as being like Narak compared to the abode of God. Then, after being a Deva, he returns to being a human, and from being a human, he again becomes a Deva. The verse, Aneka Janma Sansidas Tato Yati Param Gatim, explains that a devotee of God who has worldly desires does not go to Narak, nor does he have to undergo births and deaths in the cycle of 8.4 million life forms. Instead, he takes innumerable births as a deva and a human being. Then, only when he develops the previously described virtues of Vairagya, Brahmacharya, etc., does he become worthy of attaining the grace of God. He then becomes an ekantik bhakta of God and attains his gunatit abode, Akshardham. Hence, whether it takes one's life or innumerable lives, only when one develops the previously described characteristics and becomes extremely free of worldly desires does one become worthy of attaining the grace of God, and only then will one attain ultimate liberation. Without it, one will definitely not attain it. Then Nrusananand Swami asked, is there a method by which one can eradicate all of one's deficiencies within this very lifetime? Sriji Maharaj replied, if a person becomes extremely vigilant and determined, then all of his deficiencies can be eradicated within this very lifetime. If his deficiencies have not been eradicated while alive, and if he were to become free of worldly desires and develop intense love for God during his last moments, then even in those last moments, God would shower his grace upon him, and he would attain the abode of God. Thus, whether after one life or after countless lives, or even in the last moments before one dies, should a devotee's vrittis become intensely focused on God, no deficiency would remain in that devotee. Iti Vachanamrut Sabha, Sajanand Swami Maharaj.